Bueno, le vamos a reemplazar esta transmisión. Parece que está sonando un poco rara. Y bueno, la vamos a reemplazar. Uy, está destrozada. Sí, está bien mala. Escucha, ¿estás escuchando? No me jodas. No, no está mal esta polea. Chicos, vamos a ver la transmisión. Mira, tú quieres agua fiesta, mano. Esto es bello, mano. ¿Se coca? Sí, sácalo de una vez. Eso de sonar. Me prueba de cómo está la banda. Escuchen el sonido. Ese sonido. Los engranajes. Vamos a desarmar ya. Hermano, dado 10. ¿Cuántos años tendrá esta bebé? 25. Uy. ¿Este sonido tú lo has traído? Sí, mano. ¿Cómo no vas a traer destornillador? ¿Y no tiene una llave de? Aquí, ya está listo. Ojalá que esté buena esta polea. Está buena, no quiero decir, no que la forra, sino que se saldría porque esto está flojo, nada más. Entonces, para que no salga, dije, está mal. Porque a veces lavaba y a la mitad de la lavada, se salía la paja, salía. Wow. Agarré, chucha, vamos a probar. Vamos a forrar. Pero primero lo forré con cinta de embalaje. Se escapaba. Ya sacamos el tornillo. Otra cinta. Sacamos esta polea. Nada. Ya, justo veo eso por ahí, mamá. Ya se acabó, dije. Y con eso no salía. Aquí está la polea. Bueno, aquí hemos sacado la transmisión. Ahí está. Y vean, les voy a mostrar que está full de agua. Oigan, esa está llena de agua. La voy a abrir para que vean. Allí he quedado el sello de la transmisión. Son 5 tornillos que van acá. 5 tornillos, ahí se ven las aberturas. 2 en la parte superior, así como la tengo. Y 3 en la parte inferior, así como la tengo. La voy a retirar para que vean lo que tiene de agua allí. Aquí ya he sacado los tornillos que sujetan la parte superior con la parte inferior de la transmisión de esta lavadora allí. Y les voy a mostrar cómo está llena de agua. Esa es la arandela que trae, la arandela común que traen las LG también. Las lavadoras LG automáticas también traen ese tipo de arandela. Y lo que voy a hacer es tirar esto para mostrarles. Déjenme lo retiro para mostrarles esta parte aquí. A ver. Ya van a ver que está lleno de agua. Ahí está botando el agua ya. Vean cómo está de agua. Miren. Ahí está. Llena de agua. Ahí está.
Vean todo lo que tenía de agua. No tenía grasa, pues. Ya se había dañado la grasa y todo el engranaje. Vean el engranaje cómo estaba. Está bien podrida así. Y el engranaje cómo se comió acá. Este engranaje sí está mal. Vean cómo está comido. Sé que no lo pueden apreciar muy bien allí, pero eso era lo que tenía en principio. Y las transmisiones de LG, vean cómo viene. Muy bien hechas son estas transmisiones. De hecho, estas transmisiones son muy buenas, de estas dobletinas. Es muy buena, pero ya se ha comido. Vean todo lo que se ha comido acá. También ha raspado mucho. Y por eso el detalle, pues. Allí sí es verdad que está un poco... Déjenme retirar esta parte aquí. Está un poco dura. Ahí va. Y aquí está, vean cómo está el eje también de sucio. Y así esta transmisión de esta lavadora de LG. La lavadora pequeñita es esta. Ahí están sus características y su diagrama para los que quieran conocerla o verla. La parte de la transmisión, aquí sí está el sello. Allí está el sello, hay que limpiarlo porque vamos a utilizarlo en la otra transmisión.